Teman-teman, kali ini Chilla mau masang stiker kulkas bersama Ummi dan adik. Sebelum nonton, jangan lupa subscribe dulu ya teman-teman. Teman-teman, aku beli stiker ini dari Shopee. Kalau teman-teman mau, boleh nih pesen dari toko ini. Kualitasnya bagus loh. Harganya cuma Rp.45.000 aja. Langkah pertama, bersihkan kulkas dari kotoran dan debu. Gosok sampai bersih ya. Selanjutnya, lap kulkas sampai benar-benar kering. Next, semprot kulkas dengan cairan sampo. Chilla sarankan pakai sampo lifebuoy ya. Selanjutnya, semprot juga stiker yang sudah dibuka. Memasak harus benar-benar teliti. Semprot ke bagian pinggirnya juga ya. Perhatikan jangan sampai ada yang menggelembung. Biar cepat kering, keringkan dengan pengering rambut ya. Untung ada kakak Chilla, benar-benar membantu kamu cantik. Abaikan rumah yang berantakan ya teman-teman. Nah, rumah susah rapi. Hehehe, alasan. Siapkan cutter untuk memotong stikernya ya. Hati-hati, cutternya tajam. Adik mau ikutan eksis tuh. Halo adik.
buatnya ya. Adik, nggak bisa diem nih. Tahap akhir, rapihkan dan keringkan semuanya. Chilla sama adik mulai rempong nih. Ayo fokus, tinggal sedikit lagi. Mulai deh Geje. Tara, sudah selesai.